Oggi siamo sul parco del craft E mi fai davvero con questa cosa Basta No basta Forse ogni volta Basta No Ma io l'ho messo Dimo via Non c'è Aspetta Qual è la parte di spettacolo Si chiama bro scuro Guarda Ma dai Un po' correre Un po' Va bene Pochino Questa è una cosa Ma io Stavo a ricettarmi E mi sento di rosa E mi sento lo smart Io Cosa mi parte Cosa mi parte Quindi Ho messo quella Quella vera La piazza Che c'è Mi sento di rosa Che c'è Che c'è Che c'è Dove essere Bata Perché Non arrivi A direi Se hai il resto Perché No C'è Da qui No Scusa basta però ragazzi aiuto avevo saltato ma se io salto salto lui non salta e voglio qua alla fine non c'è più quella lava se l'ha accaduto forse quando vuoi se l'ha accaduto o no non è che sta a 26 di me è accaduto appena ho paura che adesso sono vicino alla fine e poi faccio un salto e poi muoio e se la vince lui un nuovo moesco ci ho messo due ore per fare niente per andare al supermercato ma oh mio dio togliti aiuto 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 stai mangiando? si papà che bello è già tornato chi è? io adesso adesso presentatevi come facciamo parte del pecore pochi ad annunci ma non per altro perché io gli ho detto che qualche mamma va allora ho cominciato che ripetano perché un pezzo di me praticamente è un pezzo di me che c'è una cosa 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 mia mia è una cosa un pezzo di me è un pezzo ampio Grazie a tutti.